Kajing up kami lenti jong kami gelaya banyo penlong ya kelumpung yele akai kabehe tam hagari hagini kejela khaddu kala urlong hadin baka sorkar India ringkat ke Indian Olympic Association kila ai kajing menjur bay kini kelumpung en penlong Meghalaya house nem arjar arpunyau kabumot saar snem nang ni. Ya kini lepentip daw menteri ketenat sports kejela bak Shakliar Wajri da kaboong baka jingbo jing terwa syaka sorkar India banyo pelong ya kelumpung yele akai sports kari lani ke National Games house nem arjar arpunyau kala urlong. Kubli sibune ya pigi paiba nong song snong jongka jela Meghalaya Barkaway kerpang nakamta ki paiba ki ba ya sport sakani ke jela ke jungi ngadap daga jingkemen ke bakrau akan ke sengi ya kaba ngan pentip sepi baro ba hau benai Desember jong usnam arjar arpusau nakaliang ke jonga Melayu ya keban ya kenduk ya Union Minister jongka Government of India beri benpet ya ka transports hak banakaliang ke jungi kum ke jela hak ke jinglam jung menteri rangba Melayu ya kebangin ai ke city nak mentaban host ya ke National Games hangga pokok jela ke jungi ban ngadap dak jengkeman ke crowd ban ke sengi ba menta ke sengi Melayu ya ke confirmation nakaliang jung ke IUA berkumjuru nakaliang jung ke central government hak bakila pediang ia kajing kerpat kejungi bangin host ke National Games sikumta ngangit scam baganika kubor kalongka kubor ke bakamendo kerpang nak benta ki kun samla ki ba je ke sports akan ke jela kejungi dan nakaliang kejunga bat nakaliang ke sorkar ini ai trisitem nak benta ki kun samla ki ba je ke sports bat ni kermenru bagi kun samla jung ke jela kejungi kin shim ye ke kabu kinsim ya kena ke platform aka bakin ya trisitam ya ke bangin yo ya ke bangin wandra lana bangin kur ya ki medals haka ni ke National Games ke banselong host nam arjar arpunyo haka ni ke jela ka jungi dengan ngait scam kena ke kubor kalong ka kubor ke bakemen ba ke kubor ke ba wandra ya ke jingkermen kerpang nak ke benta ke sports haka ni ke jela ka jungi tekunta sesisir nga ai kubli pi baro ki paiba jongka jela ka jungi kubli sibone